ni 27, ze-etna tungah gualzo. Thusia hong ngaihsunsak thei na khatpeuh panin taikhia inla, ahi zongin thuman hong sem nuamsak na peuhmah tawh kinaitakin om in. Timote nihna a lian 2 a neu 22. Na nuntakna sung ua hong tung ze-etnate pen midangte tuahkhak thute tawh a kibang lo ahih loh lam ciamteh un. Pasian citakin muanhuai hi. Amah in na tuahkhak uh ze-etna pen na nawk zawh loh uh zah dongin thahatsak lo ding hi. Ze-etna na tuah uh ciangin tua ze-etna na zuih loh nadingun amah in pusuah nading zawi khat hong lak ding hi. Korin masa a lian 10 a neu 13. Pusuah nading zawi khat om den hi. Khat veivei na tuahkhak ze-etna nang thuak zawh loh zah dingin thahat lua na sa kha thei ding a, ahi zongin tua pen Satan hong khemna hi. Pasian in na sungah hong koihsak puakzawhna zah sangin a lianzaw vangik na tungah hong suan lo dingin kamciam hong pia khin hi. Na nawk zawh loh ding ze-etna nang tung hong tungsak lo ding hi. Ahi hangin nang lam panin zong ze-etna nawk zawh nading Lai Siangtho hong hilh tawhtang lite zat kisin ding vaipuakna nei hi. Khatna, na lungsim tukna mun laih kik in. Lai Siangtho sungah mun khat mahmah ah zong ze-etna nang un hong cihna om lo ahih lam thei lecin lamdang na sa phial ding hi. Bilbel ah dawimangpa nang un cih bek om a, ahi zongin tua pen mai-ah gentelna kong neih ding mah bangin a masa tawh kilamdang mahmah hi. Lungsim tukna mun laih kik dingin hong kigen zaw a, tua pen lungsim ngaihsutna i nan hangin phatuam lo ahih man hi. Tua in mun a man lo khat tungah i lungsim tusak zaw a, hong zolna thahatsak zaw hi. Hih thu gentelna kong neih beh ding hi. Na lungsim sungah ngaihsutna khat khaktan ding na hanciam simsimin tua thu mah hong thuklut semsem hi. Nang lecin a thakhauhsak na hi hi. Hih pen a diakdiakin ze-etna thu ah man mahmah hi. Lungsim sukkhakna khat na do leh tua in hong zo zaw semsem, hong uk zaw semsem ding hi. Tua thu na ngaihsut simsimin a tha dimdim na hi hi. Ze-etna cih pen lungsim ngaihsutna khat pan kipan hi a, hong zolna na phiatmai nading a manlang pen lampi ah ci lehang na lungsim mundang khat tungah tuksakna hi. Na lungsim ngaihsutna do kei inla a tukna mun laih in, a lungluthuai thu dang khat ngaihsun in. Hih pen ze-etna nawk zawh nading kal masa hi. Mawhna na zawhna mun ahih kei leh na lelhna mun pen na lungsim sung in. Na lungsim hong la zo na khatpeuh in nang hong zo ding hi. Tua hangin zong Job in nungakte ci le sa lunggulhna tawh en lo dingin ka mitte tawh thuciamna ka bawl hi, ci hi. David in zong a mawkna thute ah ka lungsim a tuk loh nadingin kei hong kem in, ci-in thu na ngen hi. TV sung pan anlim tuilim kizuak tangkona khat na muhkhak ciangin thakhat thu in na gil hong kial ngei hiam? Na gei-ah mi khat hong khuh ciangin nang zong na gawlkhawng hong nuam pha loh cih bangin na om ngei hiam? Mi khat ihmut suakin hong ham leh nang zong na hap a suak kei pah hiam? Tu mahmah in zong lai na sim kawmin na hap hong suak kha thei ding hi. Hih pen lungsim sunga hong lut thute a thatzia hi. I lungsim tukna munmunah ei mahmah zong i kihei thei hi. Thu khatpeuh na ngaihsut semsem lecin tua thu in nang hong zo semsem ding hi. Tua hangin zong antam nek lua nawn kei ning, zatep nawn kei ning, ci le sa lunggulhna nei nawn kei ning ci-a lungsim sungah i kipsak phatphat pen ei le ei kizawh nading sepzia nam khat hi a, tua in na ut loh thu tung mah ah na lungsim hong tusak hi. Tua pen ka nu hih bang hih ngei kei ning ci-a pulakna tawh kibang a, tua mah a hih hih dinga a kithawithawi na hi hi. Ze-etna pen na lungsim tukna mun pan kipan hi. Na lungsim hong la thu khat in na lungsim sukkhaknate phong lo hi. Tua ciangin na lungsim sukkhaknate in na gamtat luhekzia gamtangsak a, na lungsim sunga om thu bangin na gamta hi. Hih sem nuam keng na cih thu khat tungah na lungsim tu semsem leh tua thu sungah na kikai awk semsem ding hi. Ze-etna khat awlmawh lohna pen nanna sangin muibun zaw tham hi. Na lungsim mun dang khatah a tuk lian ciangin ze-etna zong thakiam pah hi. Tua hi-a ze-etna in phone tawh hong hopih leh dawngdawng nialnial se kei inla, na phone khiasuk ziau lel in. Tua pen khat veivei ciangin ze-etna tawh kidim thu omzia khat na pumpi mahmah tawh nusiatna zong hi thei hi. Hih pen taikhiat nadinga kimang thu khat hi. Ding inla na TV khak in. Na lawmte in mi a gensiat uh leh vak khiatsan in. Pawi en na hih leh zong a man ma-in ciahsan in. Khuai in hong deh ding na lau leh khuai neh kei in. Na lungsim tukna mun laihkik nadinga kitangsam peuhpeuh hih in. Kha thu ah ci lehang na lungsim pen hong kido nadinga a baih penna mun hi. Ze-etna na khiap theih nadingin na lungsim Pasian kammal le thuhoih dang tuamtuamte tawh kidimsak in. Ngaihsutna a hoih lote pen a hoihzaw thute ngaihsutna tawh na nawk zo ding hi. Tua pen kilaihna thu, principle of replacement kici hi. Thusia pen thuhoih tawh na zo ding hi. Na lungsim sungah thu dang khat a na om khit hunin Satan in mun la thei nawn lo hi. Lai Siangtho in i lungsim ngaihsutnate mun khat bekah tusak dingin tam veipi hong genna zong tua thu hang mah hi. Na lungsim ngaihsutnate uh Jesu tungah tusak un. Jesu Khrist thu ngaihsunin nei den un. A hoih thute le a phattak thute, a maan, a thupi, a tang, a siangtho, a ithuai le a pahtawihuai thute tawh na lungsim uh kidimsak un. Ze-etna nawkzawh ding a thupi ngaihsut khat na hih leh na lungsim na kepcing ding le thu le la na tawkna ah na kidop ding kisam hi. Leitung mihingte laka pil penpa in thu na ngaihsutzia kidawmin na nuntakna pen na thu ngaihsutnate in hong suih hi ci hi. Thu le la citeng khempeuh khentel lopi-in a vekpi-in na lungsim sungah lutsak kei in. Limtak tengkhia in. Na ngaihsut ding thu limtakin teel in. Paul thugen etteh lim dingin zang in. Lungsim ngaihsutna khempeuh mancipin ka zo uh a, Khrist thu ka mang uh hi. Hih pen khantawn zat kisin ding thu hi a, tua bangin thu ngaihsutzia na laihna ah Kha Siangtho huhna bek tawh na hih zo ding hi. Nihna, buaina sungah na kipekna thu Pasian zia tawh kidim lawmte khat ahih kei leh hong panpih na belpawlte kiangah pulak in. Buaina sunga na kipekna thu leitung bupah na tangko ding bel kisam lo a, ahi zongin lungsim siangtakin na kuppih theih ding mi a tawm penin khat na neih ding kisam hi. Lai Siangtho in nang kia bek na hih ding sangin lawm khat tawh hi lecin hoihzaw hi. Na tuk ciangin hong phong thei ding hi. Na tuk laitak na gei-ah na lawm ding om kei leh buaina lianpi na tuak ding hi ci hi. A kitel dingin kong gen lai ding hi. Zongsatna, khamtheih guihtheih zang lo a om theih lohna, ahih kei leh ze-etna khatpeuh cihte pan suahtak nading na kipekna ah guallelhin a hoih a gamta nuam kim lai, a sia mah a bawlkha kikkik na hih leh nang le nang thu-in na gualzo thei kei ding hi. Midangte huhna na kisam hi. Ze-etna pawlkhatte pen nang ading cihtakna tawh thu hong ngetsak a, tha hong pia mite huhna tungtawn bekin kizo thei hi. Na khangliat nading le na suahtak nadinga Pasian hong gelsakna sungah Khristian dangte zong kihel hi. Lungsim maan lungsim siang tawh kinei lawmtatna in a kin nuam lo a sikdo mawhnate tawh na kidona a na gim na tawlna teng hong phasak ding hi. Lungsim suahtak theih nading lampi khat bek om ahih lam Pasian in hih bangin hong hilh hi. Na cidam suahtak theih nadingun khat le khat mawhnate kipulakin thu kingetsak un. Nang hong zo thawh den a sikdo ze-etna khat pan suahtak ding na ut takpi hiam? Pasian hong dawnna pen kitel mahmah hi. Imcip kei inla pulak in, selbawl kei inla pholak in. Na lungsim hong sukha thu na pholakna pen cidam suahtak ding kipatna hi. Na lungsim natna na selcip ciangin thuak hak semsem ding hi. Buainate pen khuamial sungah gol semsem uh a, thutak khuavak sungah a kipholak ciangin tonkik uh hi. Thusim na neih ciangin tua thusim tawh kibangin nang zong a cina na hi hi. Tua hi-a na maituam suahkhia inla, a cingtak kineih nawn loin suak taktakin kalsuan in. Hih banga kalsuanna a muibut zia Saddleback pawlpi sungah ka mukha uh hi. Pawlpi sungah damkikna pawi, Celebrate Recovery ci-a min ka piak uh nasep vaihawmna khat ka nei uh a, ngimna pen zawhzawh loh ding tawh a kibang a sikdo zongsatnate le zetnate gakcipna sattan ding cih hi. Hih pen Topa Jesu hong thuhilh thupha ngah mi Beatitudes a kibulphuh kahlei dawl giat a kihel kalsuanna khat hi a, tua dingin a panpih ding belpawl neunote zong kiphuan hi. A beisa kum 10 sungin mi 5000 valin zongsatna le lungsim natna tuamtuamte pan suahtakna ngah uh hi. Tu-in hih kalsuanna pen pawlpi 1000 val bangin zang uh a, na pawlpi sungah na zat dingin zong kong hanthawn nuam hi. Satan in na bawlkhak mawhna le na tuahkhak zetna pen namtuam mahmah ahih manin thusim khat in ipcip kul ci-in na ngaihsut ding hong deih hi. A taktakin eite tuahkhak thute a kibang mah ahi hi. I do, i nawk zetnate a kibang hi a, i vekpi-in i mawh khin hi. Tua nang lungsim sukkhakna nam mah mi awn tampite in na nei khin uh a, tua na tuahkhak nam mah na tuak kha khin uh hi. I khelhnate i ipcip pen kiphatsakna hang hi a, na khempeuh ah midangte in a kikem zo hong sak ding uh i ut hi. A taktakin genkhiat ngam loh thu khat na neih leh tua pen na nuntakna sunga na kep zawh loh thu, sum le pai vai, nupa kikal vai, tate vai, lungsim ngaihsutnate, nupa vai, na neihsim zongsatnate le buaina a tuamtuam cihte hi pah hi. Nang thu in vaihawm zo ding hi lecin na vaihawm khin ding a, ahi zongin na vaihawm zo kei hi. Lungsim tha le aituam hanciamnate kicing nai lo hi. Buaina pawlkhatte pen nang thu a na vaihawm zawh loh zah dingin lianin sunglut a piang mun hi. Tua hangin nang hong panpih ding, hong thapia ding, thu hong ngetsak ding, hong it taktak ding, nang tungah hong citak dingin kithuahpih mi khat ahih kei leh belpawl neuno khat na kisam hi. Tua hih leh amau adingin zong tua teng mah na sepsak thei hi. Mi khat peuhpeuh in kei kiangah, tu ciangciang hih thu kuamah dang kiangah gen nai keng ci-in a thusim khat hong gen simsimin, tua mipa minu in tu-in lungsim noptuamna le suahtakna ngah ta ding cih thei ka hih manin amah ka lungdampih mahmah hi. Tua bangin a pulak ciangin a lungsim kigakna teng kiphelkhia ta ding a, a mailam hun adingin lametna vangtang a muhcilna hong hi ding hi. I buaina khatpeuh Pasian zia tawh kidim lawmte khat kiangah gen ding ci-a Pasian hong cihna i man ciangin hih thu hoihte hong piang hi. Thudotna haksa khat kong dong ding hi. Na nuntakna sungah buaina ahi lo dana na kineih pen bang ahi hiam? Genkhiat ding na kihtak thu bang ahi hiam? Tua thu nang thu in na phelsiang zo kei ding hi. Midangte kiangah i thanemna teng genkhiat ding pen a baih lo thu khat hi mah hi. Ahi zongin tua bangah kiniamkhiat theih lohna pen mah na khantoh ding hong khaktan thu hi se hi. Lai Siangtho in, Pasian in a kiphasakte langpan a, a kiniamkhiatte maipha pia hi. Tua ahih manin Pasian mai-ah kiniamkhiatin om un ci hi. Thumna, dawimangpa lehpanin. Pasian mai-ah kiniamkhiatin ama kiangah i ki-ap khit ciangin dawimangpa hangtakin i to ding kisam lai hi. James a lian 4 a neu 7 sungah dawimangpa lehpan le uh cin no kiang pan amah taimang ding hi ci hi. Dawimangpa hong dona pan daitakin kihepkhiat ding hi lo a, amah i lehdo ding kisam hi. Khristian nuntakna pen Thuciam Thak sungah thusia vangliatnate tawh khagal kisimna khatin kigen zelzel a, galvai tawh kisai kammalte ahi do, sim, zo, nawk cihte kizang hi. Khristiante pen galte gam sunga gal a sim galkapte bangin kigenteh hi. Dawimangpa bangci lehpan ding i hi hiam? Paul in, na hotkhiatna uh siklukhu bangin khu unla, Pasian kammal ahi khanamsau tawi un ci hi. Kahlei dawl khatna ah Pasian hotkhiatna sanna hi. Khrist sang nai lopi-in dawimangpa na nial thei kei ding hi. Khrist tawh loin dawimangpa kilehpan zo lo a, ahi zongin hotkhiatna lukhu i khuk ciangin Pasian in i lungsim hong hu hong dal hi. Khristian khat na hih leh Satan in hong thatang sawl theih bangmah om loin hong zol thei bek ahih lam ciamteh in. Dawl nihna ah Satan lehdo nading galhiam dingin Pasian kammal na zat ding kisam hi. Hih thu Jesu in gamlakah ze-etna a tuah lai-in etteh lim dingin hong pia khin hi. Satan in ze-etna nam khat khit khat tawh a zol hangin Jesu in Lai Siangtho siksanin na lehpan hi. Ama aituam kitangsapna dip nadingin a vangliatna a zang dingin Satan in a zol ciangin Jesu in Satan tawh kinialnial se loin ka gilkial kei zong ci tuan lo hi. A kam ngahsa Pasian kammal siksan ziau hi. Eite zong i tua cih ding kisam hi. Pasian kammal sungah vangliatna om a, tua pen Satan in kihta hi. Dawimangpa tawh cikmah hunin kinial sawm kei in. Kum tul tampi a na zatsa ahih manin thu kinialna ah amah nang sangin siamzaw hi. Thu le la a kilawm thu ahih kei leh nang muhzia thu cihte tawh Satan na kai zo kei ding a, ama kihtak galhiam ahi Pasian thutak bek tawh na zo thei ding hi. Ze-etna nawkzawh nading vai-ah Lai Siangtho kammal kamngahna a kisap hamtangna zong tu-a hang mah hi. Tua pen ze-etna na tuahkhak simin manlang takin na zang thei hi. Jesu mah bangin na lungtang sungah phawk pakpak theih nadingin thutak na khol ding hi. Lai Siangtho khawkneu kamngahsa khat zong na neih kei leh thautawi-a thautang nei lo tawh na kibang hi. Tu-a kipanin na khan sung tawntung nipikal khatin Lai Siangtho khawkneu khat ta a kamngah dingin kong to nuam hi. Lina, nanzawh nading tha na neih lohna theitel in. Siat kipatna ahi kipummuanna le kimuanna khengval a nei lo dingin Pasian in eite hong phawng hi. Jeremiah in mihing lungsim pen damsak theih nawn loh zahin na khempeuhte lakah zuau thei pen hi ci hi. Ei le ei kikhemna ah eite siam mahmah cihnopna hi. Thu omzia lem hileh eite a kuamah peuh in mawhna khat peuhpeuh i bawl thei hi. Ze-etna in hong ban zo lo ci-a i kingaihsut ngei loh ding, i kikepna i khepsuk ngei loh ding kisam hi. Hong kize-et theih nading munte ah awlmawh mel nei loin pai tawm ziauziau kei in. Tuate pelin ze-etna pualama om pen ze-etna sung pan pusuah kik ding sangin baihzaw ahih lam ciamteh in. Lai Siangtho in hai melmalin no le no kipummuan pong kei un. No zong na peng tuan kei uh hi. Midangte mah bangin no zong na muktu thei lua uh hi. Kipummuanna phiat un, a kimanna om lo hi. Pasian muanna phungvuh un ci hi. Ni 27 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, pusuah nading zawi khat om den hi. Phawk ding khawkneu, Pasian citakin muanhuai hi. Amah in na tuahkhak uh ze-etna pen na nawkzawh loh uh zah dongin thatsak lo ding hi. Ze-etna na tuahkhak uh ciangin tua ze-etna na zul loh nadingun amah in pusuah nading zawi khat hong lak ding hi. Korin masa a lian 10 a neu 13. Ngaihsut ding thudotna, a sikdo ze-etna khat ka nawkna ah kha lawmta bangin thungetna tawh hong huh dingin kua kon lawh thei ding ka hi hiam?